Evo, dobro večer. Neki me poznaju, možda na internetu neki još ne znaju. Ime mi je Dojčin Živadinović. Znači prezime, vidite da je iz centralne Srbije, tata iz Ćuprije, mama iz Istre, a ime iz Makedonije. Tako da došao Dojčin nazad kući svojoj u Makedoniju. Ovo mi je drugi put. Druga posjeta, prošle godine smo već bili tu i jako sam bio sretan da vidim braću adventističku i u Skoplju i bilo je mnogo vjernika i evo hvala Bogu da možemo opet da se vidimo ove godine i pastori i starješine su rekli brat Dojčin objasni nam malo to otkrivenje tu apokalipsata. To je zbunjujuće i hoćemo da razumijemo bolje tu posljednju knjigu Biblije Otkrivenje i imamo našu adventističku nauku, ali i mnogi i čak i u našoj crkvi pa ne razumiju ili imamo neke suprotna mišljenja. A mi ćemo evo imati cijeli seminar danas četvrtak, sutra petak navečer i onda subotu ujutro i onda subotu popodne i stvarno će da bude jedan duhovni banket, ja se nadam, da razumijemo divnu Božju riječ, pogotovo riječ otkrivenja. Da se još jedan put pomolimo i da krenemo, danas ćemo da proučavamo uvod u 7 crkava i kako da razumijemo knjigu otkrivenja. Danas je uvod, a sutra ćemo da završimo crkve, onda u subotu jutro pečati i onda trube subotu popodne. To ćemo da stignemo do 11. To je pola knjige. Pola knjige će da stignemo u 1, 2, 3, 4, 5, 6 predavanja, možda 7, 8 sati. Pola knjige. Eto, moji učenici, ja sam profesor na Weimar univerzitetu u Kaliforniji. Ja predajem knjigu otkrivenja predmet u Kaliforniji. Učenici tamo plaćaju. Zato evo, vi ćete dobiti pola cijelog semestra u 3 dana. Mislim, besplatno, naravno. Besplatno za vas. Tako da, eto, hvala Bogu da smo tu i da možemo da to proučavamo. I još samo da, ako možemo pognuti glave na još jednu molitvu. Oče nebeski, ja te molim da nam prosvjetliš um i razum, da razumijemo tvoju riječ. Gospode, uđi u naša srca. Gospode, pomogni meni da budem, ja nisam autor ove knjige, niti sam autor interpretacije, ja sam samo prevoditelj. Molim te, Gospode, da ti propovjedaš i da tvoj glas se čuje kroz ovaj mikrofon i da čujemo Isusa i njegov karakter. Uđi u naša srca, u Isusovo ime te molimo. Amen. Knjiga Otkrivenja je kroz stotine godina proučavanja mnogi ljudi su bili jako zbunjeni sa tom knjigom. Poznati protestantski engleski propovednik pod nazivu i teolog dr. Robert South piše knjiga Otkrivenja ili pronalazi čovjeka ludog ili ga takvim ostavlja nakon čitanja. Kaže tako. Znači, ili si ti lud što ideš to da čitaš tu knjigu, ili si normalan i kad počneš da čitaš poludiš. On se naravno malo šalio, ali to pokazuje razumijevanje. Čak i Martin Luther rekao, knjiga Otkrivenja ništa ne razumijem, rekao Luther. A Calvin, veliki protestantski vođa, on nije niti na svih 65 knjiga je napravio komentar, samo na Otkrivenje nije napisao komentar na knjigu Otkrivenja. I Luther isto nije htio da piše, ali onda su ga neki njegovi reformatori i prijatelji malo su proučavali zajedno i onda je Luther rekao, ipak ima nešto razumijem. I onda je napisao kratki komentar od 25 stranica koji je, jedan stepenica prema pravilnom razumijevanju otkrivenja. Ali zaista, zašto je tako teško razumjeti tu knjigu? Vidite šta kaže prvi stih.
prvi stih knjige Otkrivenja kaže da je to otkrivenje, a ne zbunjivanje. Jel tako? Jel to piše zbunjivanje Isusa Hrista? Ne. Kaže otkrivanje Isusa Krista koje dade njemu Bog da pokaže, ne da sakrije, da pokaže slugama svojim šta se ima dogoditi ubrzo i on to označi poslavši po anđelu sluzi svom Ivanu ili Jovanu. I sad, odmah u tom prvom stihu Bog je ljubav, pa neće Bog da nas zbunjuje. Znači, u prvom stihu odmah se nalazi udžbenik kako se interpretira knjiga Otkrivenja. Sve piše u prvom stihu. Sve. To je kao kad kupite auto, imate onaj priručnik. Onaj udžbenik, kako se to kaže? Da, car manual, kako kažu. Uputstva, tamo piše ti, sve ti piše, a ovdje u prvom stihu ti odmah da ključ da otvoriš knjigu. Ajde da vidimo, odmah prvi stih kaže ovako, da pokaže slugama svojim šta će skoro biti i on to označi poslavši po anđelu sluzi svome Jovanu. E sad, neki prevodi kažu pokaza, a jeruzalemski prevod kaže označi. Zašto? Jako dobar prevod to kaže. Ta reč označi, neki kažu pokaza, u neki, ne znam kako u makedonskim biblijama, je grčka reč esimanen, što u prevodu označi, dolazi od reči znak. Kako se kaže znak na makedonski? Znak. Ili simbol. Da vidite, a šta ovaj znak predstavlja? Jeste ikad vidjeli ovaj znak? Šta znači ovaj znak? Jednosmerna ulica, je tako? Ne smiješ da ideš u tom smeru, je li tako? A kako vi to znate? Išli ste u školu i čitali ste knjigu znakova, je li tako? Tako i otkrivenje kaže, pokaže slugama svojim šta će skoro biti i kako on to eseimanen, označio. Stavio je u znakove. Znači, knjiga Otkrivenja će da bude pisana kako? Bukvalno ili u simbolima? U simbolima. Znači, odmah u prvom stihu ti kaže da će biti semeion, znak, označeno. Znači, kod znakove, ti ideš i samo znak, neuvuda, cap, vidiš žena, a ajde vi mi kažete šta znači žena u proročanstvima. Crkva, znači Efežana 5.23, u Starom Zavjetu Izrael uvijek je žena, nevjesta Božja. Znači skroz cijelu Bibliju žena je crkva, znači znak, vidiš ženu. A kad žena sedi na zveri, što znači zver? Kako to znaš? Kako znamo da je to carstvo? Zver? Danilo, 7. glava. Koliko imamo zveri? Imamo onu, se sećate, u Babilon zver, lav, pa onda medved, pa onda ris ili leopard, pa onda čudna zver. Znači, svaka zver predstavlja šta? Carstvo. Vidite kako Biblija ti sve objašnjava. Znači, kad žena sedi na zveri, šta to znači? Crkva kontrolira državu. Otkrivenje 17. poglavlje, odmah razumije. Znači, cijela knjiga Otkrivenja je samo ovako, znak. I ti znakovi, kako možeš da razumeš te znakove? Gdje piše šta je koji znak? U Svetom pismu, amen. U Svetom pismu. Znači, ali vidite, mnogi opet ne razumeju. Ne razumiju, zato što ne znam, hoće da bukvalno neki, znate da ljudi bukvalno razumiju. Sad da vam kažem, kaže 144.000 će da budu device. I sad oni, katolici, bukvalno kažu, to moramo mi svećenici da budemo nevini, device, ne smemo, mi smo... I onda oni bukvalno razumiju otkrivenje. A to kaže, to je duh, to je bez greha. Znači, neće da budu okaljani. Kaže 144.000 nisu okaljani sa drugim ženama. Šta to znači? Ne smijem ni ja da se kaljam. Ako hoću da budem u 144.000, ne smijem da se ženim. Jel to znači to?
Ne, nego kako su išli, da li se sjećate Izraelci kad su išli u kanansku zemlju? Ko ih je kušao? Pre nego što su ušli u kanansku zemlju. Se sjećate? Midijanke i Moapke su došle da ih ukaljaju njihov i onda su mnogi pomrli. Se sjećate? A ovi 144.000 od svih sinova Izraelih ulaze u nebeski Kanan i šta? Ne okaljaše se sa ženama. Ženama opet drugim crkvama, doktrinama drugih crkva. I oni ulaze u nebeski Kanan bez greha. Znači, usporedba, knjiga Otkrivenja nije bukvalno. Da li znate, u Otkrivenju 5. poglavlju, u 6. stihu pokazuje se Isus. A kako se Isus pokazuje u Otkrivenju 5. poglavlju? Kaže, vidjeh janje kao zaklano. Da li je to bukvalno janje? Zaklano. Halo? Nije. A kaže, janje ima 7 očiju. Da li bukvalno na nebu postoji neko janje ovako sa 7 očiju? Da ili ne? A šta znači 7 očiju? Šta znači broj 7? U koliko dana je Bog stvorio nebo i zemlju? 7. U celina, jedna punina. 7. A šta znači kad kaže janje ima 7 očiju? Sve vidi Isus. Sve vidi, sve znajući. A kaže, a janje ima i 7 rogova. Šta to znači? Šta znači rog? Životinja, jedan jarac, gdje mu je snaga? U rogu, jel tako? A kad kaže ovo janje ima 7 rogova. Sve moguć, sve moćan, da. Znači, vidite simboli, ti su simboli, knjiga Otkrivenja, nije teška, braćo i sestre. Samo treba da se molimo, da tražimo od Boga razumijevanje i logiku i razum, jel tako? I da usporedimo sa biblijskim simbolima, jel tako? Slava Bogu. Ali vidite, opet ne razumeju sve. Ne razumeju svi. A znate zašto? Opet prvi stih. Prvi stih Otkrivenja opet objašnjava zašto mnogo ljudi ne mogu da dobro prisvoje i razumeju knjigu Otkrivenja. Kaže ovako. Otkrivenje Isusa Hrista koje dade njemu Bog da pokaže kome? Kome? Slugama svojim šta će skoro biti. Za koga je napisana ova knjiga? Za koga nas? Za sluge. Za vas, da. Za sluge. Vidite, braći i sestre, mnogi hoće da Isus bude njihov spasitelj, ali neće da budu sluge Isusu. Spasi me, spasi me, spasi me. Oni hoće spasitelja, ali neće gospodara. Razumete? Mnogi bi htjeli spasitelja. Ali Isus nije samo spasitelj, on je i gospodar. I mnogi hoće samo benefit spasitelja, ali neće da priznaju Isusa kao njihovog gospodara, njihovog života. I onda, znate što je rekao Thomas Jefferson? Znate ko je bio Thomas Jefferson? Veliki američki, jedan od prvih američkih predsjednika. Kaže, proučavao sam knjigu Otkrivenja ceo život i mislim da je to, kaže, rekao je, to je manična knjiga manijaka koji je imao loše snove. Thomas Jefferson. A znate šta je radio Thomas Jefferson u svom privatnom životu? On je svaki dan išao i spavao sa svojim robkinjama. A imao je ženu. Živio je u grehu. I mislio je, pa dobro, nema veze. On je bio mason. Oni su verovali seksualni greh je okej. Ali su verovali da treba biti moralan, ne da se krade, ne da se laže, znaš. Ali seksualno su popustljivi jako. Masoni, liberali vole seksualnu raspuštenost. Ovo drugo kao još se nešto kao drže toga. I pazi, on živi u svesnom grehu i on hoće da proučava knjigu Otkrivenja. Pa naravno šta? Kaže, kome je to dano? Slugama. Ako ti imaš svestan greh u svom životu i ti hoćeš da čitaš Bibliju, ne samo Otkrivenje, nego Bibliju, ti nećeš ništa da razumeš. Tebi će da Biblija bude suhoparna knjiga.
Jedino ljudi koji hoće sa molitvom da proučavaju Bibliju će dobiti blagoslov. Jer znate vi to? Jer znate da je Biblija uspoređena? U Bibliji kaže da je Biblija svetiljka ili lampa, je li tako? A šta se stavlja u svetiljku? Maslo ili ulje. A jel može svetiljka sama po sebi da svetli? Ne može. Tako i Biblija, braćo i sestre. Ima ljudi koji uzmu Bibliju, ovako čitaju, kaže, šta ja to nešto, šta će to? Ne, dosadno. Zašto? Ne žive, imaju greh, odvojeni su od Boga. Bog, stavili su si ovako čep. Vidite ovu bocu. Ova čep, to je greh. Oni začepe svoju bocu i ne može da uđe šta? Ne može Bog da uđe. Sveti Duh ne može da uđe. Ne može ovo da bude sud. Znači, sluga je onaj koji se otvori da bude posuđe Božje. Da bude sluga Božji. I onda ni Biblija ne razumije Bibliju, a kamoli, ni Bibliju ne razumiju, a kamoli knjigu otkrivenja, jer knjiga otkrivenja je u znakovima, u simbolima. I onda nije bukvalno, ostatak Biblije je bukvalan. A ni ostatak Biblije ljudi ne razumiju, jer čitaju bez molitve. Mi ne možemo sami od sebe, mi možemo kažemo, Gospode, molim te, pomozi mi da razumijem Božju riječ. I ne samo pomozi mi, hoću da budem tvoj sluga. Vidite šta kaže Danilo. Ista stvar u Danilu. 12. poglavlje kaže Danijel, ja čuhal ne razumeh i rekao gospodaru moj, kakav će biti kraj? Prorok Danijel pita. A on reče, idi Danilo, jer su zatvorene i zapečačene ove reči do posljednjeg vremena. Kaže, mnogi će se očistiti, ubeliti i okušati, a bezbožnici će raditi bezbožno, niti će koji bezbožnik razumeti, ali će pobožni umnici razumeti. Neki prevodi kažu umnici, neki pobožni. Ta reč sakal, to su oni, kaže, pobožni koji proučavaju. Mudri, ali kao verni Bogu i mudri. Ta reč u isto vrijeme jedno i drugo. Pobožni umnici će razumeti. Znači, kaže, a bezbožnici neće razumeti Božju reč. Jel' tako? Zato, prije proučavanja otkrivenja, mi hoćemo, išao sam u druge crkve, kaže, mi želimo da razumijemo otkrivenje. Ok, a da li želiš da srce svoje daš Bogu večeras? Da li si spremna da svoje srce potpuno daš Bogu? Evo što kaže duh proroštva Ellen White, Kristove pouke, strana 48, kaže, mnogi osjećaju otuđenje od Boga, odvajanje od Boga. Shvaćaju svoje ropstvo sebi i grijehu. Trude se za reformu, ali ne razapinju sebe. Oni se trude svojim silama da promene svoj život. Ne predaju se kako? U potpunosti u Kristove ruke, tražeći božansku moć da čine njegovu volju. Nisu voljni biti oblikovani po božanskoj slici. Na jedan generalan način priznaju svoje nesavršenosti, ali ne odustaju od svojih pojedinačnih grijeha. Ovo je meni, kad sam prvi put pročitao, digla mi se koža ili digla mi se dlaka. Kaže, na generalan način priznaju svoje nesavršenosti. I tako ima mnogo ljudi u crkvi. Isuse, oprosti moje grijehe. Čekaj. Koje? Koji grijeh? Ti si strašno te tako zamrznuto srce, tako te srce boli što si sagriješio. Koji to grijeh? Znači, kaže, pojedinačno, kaže duh proroštva i Biblija, kad se kajemo Bogu da kažemo, Bože, priznajem pojedinačno, taj grijeh priznajem i taj grijeh odbacujem, odustajem. I razapinje sebe, kaže, u potpunosti u Kristove ruke. Znate što kaže na biblijski stih? Tražit ćete me i naći ćete me kad me budete tražili kako? Cijelim srcem svojim. A mi ga tražimo kako?
ovako, lila, kao tražiš Boga. Nećeš ga naći. Jer kaže, naći ćete me kad me bude tražili cijelim srcem svojim. Znači, kad dođemo, čitamo otkrivenje i kažemo, Gospode, ja sam čovjek grešan. Ja hoću da znam ovu knjigu. A znate zašto treba da znam ovu knjigu? Pogledajte prvo poglavlje 3. stih. Okrenite otkrivenje. Prvo poglavlje 3. stih. Šta piše? Prvo poglavlje 3. stih. Može neko da glasno pročita. Zašto ovu knjigu mora da, pogotovo mi adventisti, a ni da nismo adventisti, hrišćani, generalno, ova knjiga je tako važna. Pogledajte šta piše 3. stih. Može ko da pročita? Kaže sestra. Blažen je onaj koji čita i onije koji gi sluša зборовите на ова пророштво и пазат на напишаното по него, зашто времето е близко. Je blizu. To se odnosi na nas. To se odnosi pogotovo za nas. Vrijeme je jako blizu. Kaže, blažen je koji čita i blaženi su koji ga slušat zborovite na proroštvo to. I go pazat napišano to vo nego, zašto vreme to je blizu. Znači, kaže Bog blažen ili blagosloven, je li tako? Znači, blagosloveni su koji čitaju ovu knjigu. Znači, šta je Bog obećao nama? Da će nam Bog dati šta? Blagoslov. Ako čitamo ovu knjigu. Je li tako? E sad, kao neki kažu, ja neću da čitam, neću da razumijem. Nećeš da dobiš blagoslov. A ko može samo ovako da kao baca pare? Da li volite da bacate pare? A Božji blagoslov je da bacate ovako. Svaki Božji blagoslov ja hoću. To je posebno važno da kaže, jer je vreme blizu. I ne samo blagoslov dobiješ koji čita, nego oni koji slušaju reči ovog proročanstva. I vrše, i kaže na proročstvo, i go pazat. Šta znači pazat? Čine. Drže. Čuvaju. I oni koji čuvaju ili drže ono što je napisano. Znači, ova knjiga ima neke smernice za nas. I kaže, blag onima koji čitaju, blag onima koji slušaju, vi se slušate, i blag onima koji drže ono što je napisano u ovoj knjizi. Znači, u ovoj knjizi ima nešto što kaže Bog, moraš to da radiš. Zapovesti. Bog nam daje neke zapovesti u ovoj knjizi za posljednja vremena. Mi ćemo proučavati žig zveri, mi ćemo proučavati zapečaćenje na čelo. Kaže, jer je vreme blizu, mi mora da znamo koji je Božji plan za našu crkvu, za naš duhovni život. I kaže, blago onima koji čitaju i oni koji drže ono što je unutra. Znači, ne možeš ti da sad uzmeš otkrivenje, hoću da razumijem otkrivenje, ne ide to tako. Ti moraš da hoćeš da držiš ono što je zapisano. Kažeš, Gospode, evo ja hoću da ti budem sluga. Gospode, daj mi Svetog Duha da ti budem veran i sve ti dajem cijelo moje srce, ne samo da razumijem otkrivenje, nego da budem spašen, da budem spasen. Da mogu da razumem knjigu, da držim ono što je u knjizi, da se spremim za Hristov drugi dolazak i da propovedam drugima, kaže, da i oni dobiju blagoslov i da se oni spreme, a ne samo da spavamo kod onih 10 devica. Spavaju. Kaže, ne, blago onima koji čitaju, koji proučavaju, koji jedu knjigu, koji propovedaju drugima. A pazite šta kaže Ellen White za knjigu Otkrivenja. Kaže, svjedočanstva pastorima, strana 113. Kaže, knjiga Otkrivenja počinje sa uputom da razumijemo nauku koja ona sadrži. Kaže, blago onime koji čita i onima koji slušaju riječi ovog proroštva i drži ono što je u njemu napisano, jer je vrijeme blizu. I sad pazite šta kaže. Kad mi, adventisti, kao narod, shvatimo što ova knjiga znači za nas, mi ćemo iskusiti šta? Veliko probuđenje. Kako se kaže probuđenje makedonsko?
Probudovanje. Da li, braćo i sestra, nama treba probudovanje u crkvi? Da li nam to treba? Ili ste vi toliko probuđeni, vi ste primili kasnu kišu, nema šta da vam se propoveda više? Ili nam treba probuđenje? Treba. A šta kaže Biblija? Kakva je naša adventistička crkva? Je li mlaka? Laodikejski mlaka. Šta piše onih 10 devica? 10 djevica, kako kažete makedonski, device? Da li su budne ili spavaju? Spavaju. A šta će da ih probudi? Kad mi kao narod shvatimo što ova knjiga znači za nas, mi ćemo iskusiti veliko probuđenje. Jeste spremni za to? Jer se molite Bogu da se probudi crkva. 3 načina kako će da se probudi crkva. Opravdanje verom, propovedanje, kaže Ellen White. Propovedanje otkrivenja i propovedanje ranog adventizma. To su 3 stvari. Ja idem, gdje god da me pozovu, ja kažem, neću ništa da propovedam, samo te 3 stvari. Kaže, propovedanje naše rane poruke i našeg iskustva, kaže, daće nam probuđenje i pobedit ćemo velika iskušenja Sotone na posljednje dane ako znamo našu ranu historiju adventizma. To piše. Znači, kaže Ellen White, u posljednje dane bit će velike prevare. Čekaj, vidim da se Jani jako zainteresirao, sad ću da mu baš pročitam taj citat. Ja mislim da je tu odmah u startu. Naći ću ga posle, brate. Ok. drugi seminar. Ok. Drugi seminar. Ok. Znači, veliko probuđenje će da nama da Duh Sveti kad razumijemo knjigu otkrivenja i ustavimo je u srce. Znači, otkrivenje mora da se razumije jer nam sam Bog zapovijeda da držimo ono što je u njemu zapisano i da čitamo i dobit ćemo blagoslov. A kad budemo razumjeli tu knjigu kako Bog želi, imat ćemo veliko probuđenje u crkvi. Zato je tako važno. Odmah u prvom poglavlju otkrivenja, to je sad uvod, mi radimo, idemo da pročitamo u prvom poglavlju otkrivenja, možemo da pročitamo šta se tu dešava. Evo, Daničić Karadžić, tu imam više verzija. Kaže ovako. Od Jovana na 7 crkava koje su u Aziji. Blagodat vam i mir od onoga koji jest i koji bješe i koji će doći. I od 7 duhova koji su pred prijestoljem njegovim. To je celo trojstvo. Vidite trojstvo. Kaže, blagodat vam i mir od onoga koji jest, to je Bog Otac, koji beše i koji će doći. I od 7 duhova, to je, šta znači broj 7? Punina, Duha Svetog, sve prisutni duh u celom svemiru. I od Isusa Hrista koji je svjedok verni. Znači, od Isusa, kaže, šta vam šalje? Blagodat i mir. Ko šalje blagodat i mir? Otac i onda 7 duhova šalju i Isus. A ko može da nam da mir? Anđeo? Ne može. Samo Bog. Znači ovdje se svo trojstvo. Kaže blagodat i mir vam šaljem. I sad on govori, evo ide s oblacima, Isus kaže ja sam alfa i omega, ali šta se dešava? Prvo poglavlje, šta se tu dešava? Kaže, ja, Jovan, koji sam brat vaš i drug u nevolji i u carstvu i u trpljenju Isusa Hrista, ja bijah na ostrvu koji se zove Patmos. Grci, Patmos. Ja sam bio na Patmosu sada pred 2 mjeseca i mogu da vam kažem zaista veliko iskustvo. Mi bili smo sa grupom na Patmosu i bili smo u pećini gdje je po tradiciji Jovan dobio otkrivenje. I bili smo na mjestu gdje je Jovan krstio rimske vojnike koji su se obratili. I tu veliko iskustvo da budemo na tom mjestu gdje je apostol bio primio od Boga viziju.
I kaže, bioh u duhu u dan, nije nedeljni, u grčkom je u don gospod, vidite, dan gospodin. Zato je dobro da imamo više prevoda, u dan gospodnji. I čuh za sobom glas veliki kao trube, koje govoreše. Znači ovo zapamtite, čuh za sobom glas veliki kao truba. Taj glas će da mu se javi opet u 4. poglavlju. I onda će biti onda kaže onaj prvi isti glas. To će biti bitno. Zapamtite da je bio glas veliki kao truba, koja govoreše, ja sam alfa i omega, prvi i posljednji. To je Isus govori alfa i omega. Šta to znači? Kako neko može da bude, kada kažeš ja sam i vrata i krov od crkve. Ja sam i alfa i omega. Sve. Početak, svršetak. Nemoj da se bojiš. Ja imam kontrolu nad ovim svetom. Zašto Isus to njemu govori? Zato što Jovan gde se nalazi? U progonstvu. A apostoli, drugi? Svi mrtvi. A hram, židovski hram, srušen. I hrišćani, kad će Isus da dođe? A Isus gdje je? Isus gdje je otišao? Na nebo. I nema ni apostola, svi mrtvi, jedan, da li je živ, ne zna ni da li je živ. I apostol Jovan kaže, šta je sad? Gdje je Isus? Kad će da bude kraj? Kaže, ne brini se, ja sam alfa i omega. Sve ja u isto vrijeme sam i početak i svršetak. Znači, ja mogu da budem na početku, ali ne mogu u isto vrijeme da budem i na početku i na svršetku. To može samo ako si ti izvan vremena i prostora. Razumijete? Znači, on kaže, ja sam stvorio vreme i prostor, ja sam bio pre toga, ja mogu da budem i početku i na kraju u isto vrijeme. Jer to Bog, on je izvan vremena. I on je, kaže, i alfa i omega, prvi i posljednji. I kaže, i što vidiš? I sad Jovan nešto vidi. Napiši u knjigu. Mi sad čitamo tu knjigu. I pošalji crkvama koje su u Aziji. I sad je poslao 7 crkva, to ćemo proučavati večeras. Efes, Smirnu, Pergam, Tijatiru, Sard, Filadelfiju, Laodikeju. I bile su 100 crkava u Aziji. Azija je bila mala Azija. Turska danas. 100 kršćanskih crkava. Svuda. Imaš Magnežan, ima Traljan, imaš mnoge druge crkve koje znamo, arheologija. Da, i Galačane, Kološanima. Mnoge druge crkve su bile u tom regionu. Ali kaže, samo tih 7 crkava pošalji. Pa zašto baš samo tih 7? Kao da Bog ne voli druge crkve, samo ovih 7 crkva voli. I ima neki razlog, nije tako. Zato što tih 7 crkava tačno predviđaju budućnost, historiju hrišćanstva, kako će da bude. Svaka crkva ima neke okolnosti, karakteristike koje pokazuju kako će da hrišćanska crkva da bude kroz historiju do Hristovog dolaska. A na kraju je ona Laodikeja, 7. crkva. Kako će da bude? Zadnja crkva, koja je tuga. A Efez je prva. Kaže, i tako. I zato Isus izabira tih 7 crkava. I obazreh se da vidim glas koji govoreše sa mnom. I obazrevši se vidjeh. Šta vidjeh? Šta piše? 7 svječnjaka. 7 svječnjaka. I usred 7 svječnjaka kao sina čovječega obučena u dugačku haljinu i opasana po prsima pojasom zlatnim. Šta to znači? Znači Isus se pojavljuje kao sin čovječi. I u kakvu haljinu? I kakav pojas? Šta to znači? Sveštenik. Znači, gdje je hram na zemlji? Hram na zemlji šta je bilo? Rimljani ga uništili. A gdje je sad služba? Gdje je posrednička služba? Zašto se Isus pojavlja ovako? On kaže hrišćanima, a hrišćani su većinom Židovi bili u to vrijeme. I hram je bio gdje su se žrtve odvijale i tamo je bila služba, posrednička služba. I sad hram je završio svoju ulogu na zemlji jer Isus je umro i sad oni se pitaju, a gdje je sad Isus? Šta on sad radi? I Isus se pojavljuje kao u svojoj, kao dođe policajac pa se obuče u policajsku udoru i šta ti odmah misliš? On je na službi. Znači, on vrši svoju dužnost, je li tako? Kako se Isus pojavljuje? Kao sveštenik.
Kaže, ja sam na službi, ne brinite se, ja sam alfa i omega, ja crkvu držim. Ne mora da se brineš. I zato kaže poslije da u svojoj ruci, kaže ovako, kaže u svojoj ruci, šta kaže, vidjeh ga, da, i držaše u svojoj ruci 7 zvezda i kaže ovako, i on mu kaže, napiši šta si vidio, tajna 7 zvezda koje se vidio na desnici moje, 7 svećnjaka zlatnih. 7 zvezda su anđeli, 7 crkava, a 7 svećnjaka koje se vidio su 7 crkava. Znači, iz tih 7 svećnjaka, kaže, Isus je sveštenik i on hoda među 7 svećnjaka. Zašto 7? Zašto 7? Cela crkva, svuda. Znači, cela istorija i u budućnosti i sadašnjost 7. A zašto svećnjak? Svjetiljka, da. A šta su 7 svećnjaka? 7 svećnjaka su crkava, bravo. A znate šta su ti svećnjaci? Taj svećnjak, on drži šta? Svećnjak je, on nešto drži. Šta se stavi u svećnjak? Sveća ili lampa. A sveća mora nekako da gori ili lampa mora, šta se stavi u lampu? Ulje, mast. A šta je ulje? Sveti duh. A šta je lampa? Reč tvoja je vidjelo svetiljka nozi moje. Znači Božja riječ, Biblija. A šta je svećnjak? Ne, crkva. Isus je sveštenik. Znači crkva podiže Bibliju svetu i pokazuje, ali neko mora da stavi ulje. A ko će da stavi ulje? Sveštenik. Tako. I šta Isus radi ovdje? Jovan u viziji vidi. I vidi Isusa ovako, stoji. I Isus ide među svećnicima. Šta radi Isus među svećnicima? Trči maraton. Šta radi? Stavlja ulje. I šta to znači? On znači da Isus se brine za crkve. Isus, kaže Ivanu, pokazuje, ne brini se, ja sam sveštenik koji pazi na svećnjake. Da se ne ugase. To su radili svećenici. Oni su gledali da se ništa ne ugasi. Ponekad je ovako, onaj kanap gori, izgori kanap, upadne ulje, nema, a onda on stavi novi kanap. Tako Isus stavlja se. Ako je predugačak, onda ispadne dole, padne vatra. On ga secka. Tako secka u našem srcu ono što ne valja. A znate šta isto? On gleda u lampu, svetiljku, i u svetiljkama zna da padne muva. A šta kaže? Mala jedna muva, šta? Pokvari cijelo ulje. A šta to znači duhovno? Jedan greh u tvom životu, šta? Pokvariti cijelo hrišćansko iskustvo ako ne predaš Bogu, ako ne odbaciš, ako ne pokaješ se. I šta znači? I zašto se Isus je u biti naš posrednik. Amen. Naš posrednik. On se brine da on počisti te svetiljke. Ako u svetiljkama prljavština, onda to ulje prljavo, onda kad dođe vatra, onda dim gadan onaj od prljavštine. On čisti iz našeg srca sve što ne valja. On secka ono što ne treba. On, kad vidi da ulje se gasi, šta radi? Dodaje. A crkva sve ovako drži kao svećnik. A mi smo vernici koji čitamo tu reč, da li mi u svom životu, kaže Isuse, uli u mene Duha Svetog da ja budem tvoj svećnjak, da budem svetlost i ljubav ljudima oko sebe. To je ono što Isus nama ovdje govori, to je tako bitno. I 7, znači, svećnjaka. I Isus se pojavljuje. I šta još je to bitno? To je bitno zato što Isus pokazuje Jovanu, nakon što je Isus uskrsnuo i otišao na nebo, gdje je Isus otišao? U koji dio svetinje? U prvi. Kako znate da je u prvi? Tamo je svećnjak. Znači, ovo je bio hram. Izvan hrama je bio žrtvenik i bazen. A unutra, kad uđeš, unutra je bio, u prvom predelu je bio
Svećnjak. I to je dokaz da Isus nije ušao gde? U drugi. Ovdje je veo. Nego je kroz veo ušao u ovaj prvi deo. Gde je ovo oltar, kadioni oltar. To su molitve. On prinosi naše molitve Bogu Ocu i čisti ih sa svojim krvlju. On nam daje hranu. Ovdje je hleb i groženi sok. Njegova žrtva, njegova smrt, groženi sok i hleb, kruh života. Svaki dan hrišćani mora da se hrane i da se mole i da svedoče. Jer ovo je crkva i vatra je svedočanstvo. Znate šta se desilo apostolskoj crkvi? Zašto su apostoli dobili jezičak, plameni jezičak? Zašto nisu dobili kocku? Zašto? Zato što kad je Isus ušao u nebesko svetište, on je šta? On je upalio svetlo. I čim je on počeo poslaničku službu, stavio ulje Svetog Duha, šta se desilo na zemlji? Zapalili se. Oni su dobili jezičke, kao što je bili jezički na ovim. Jer crkva je to. Svećnjak je crkva. A oni su bili crkva. I dobili jezičke ko što je svećnjak. Oni su postali svećnjak. Znači sve što Isus radi na nebu se reflektira gde? Na zemlji. Naša molitva na zemlji gde ide? Na nebu. Proučavanje Biblije ovdje Bog daje manu dole na zemlji, a sve je simbolizirano u svećnjaku. Gore Isus ima cijeli sistem. Sistem, anđele šalje. On ti šalje anđele svakog trenutka. Da li je Borče pao greh? Brzo šalje Svetog Duha da se pokaje. Šalje mu anđela. Brzo čisti. Brzo daj mu ulja. I Isus to konstantno šalje. A drugi anđeli gledaju. I Jani isto, ne samo Borče. Svi. I Dojčin. Ja sad, tvoje ime sam se sjetio. I kaže, i Isus u svetinji je radio službu opravdanja za nas. Nema više ovog. Sada je tu služba opravdanja. I sada je Isus u svetinji. I to nam pokaže. I kaže ovako. I sad kaže otkrivenje, prvo poglavlje, kaže ovako. 20. stih, 19. stih. Kaže, napiši dakle ono što si vidio. A šta je vidio? Ono što jest i što potom treba da se zbude. Ili kako kaže ovaj prevod. Napiši dakle što si vidio 2 točke, ono što jest i što se ima dogoditi poslije. Šta to znači? Znači, 7 crkava imaju dvojako značenje. Kaže, ono što jest, znači ono što crkve doživljavaju u njihovo vreme i ono što će se dogoditi historija. A vidite, kad odete u 4. poglavlje, sad kad završi se 7 crkava, znači 7 crkava, prvo poglavlje, drugo, treće, to su 7 crkava. Ok? I sad u 4. poglavlju, vidite šta kaže u 4. poglavlju. U 4. poglavlju kaže ovako, otkrivenje 4. poglavlje, kad se završe 7 crkava, u 1. stihu, vidite šta mu kaže, potom vidjeh vrata otvorena na nebu i glas prvi. Vidite, gledajte šta kaže. I onaj prvi glas što sam ga čuo, kao šta? Kao trubu, onaj prvi glas u 1. poglavlju, što sam ga čuo, Isusa, kao trubu, gdje govori sa mnom, on mi reče sad, uzađi ovamo, pokazat ću ti što treba da bude za ovim. A u 1. poglavlju, šta je napisao? U 1. poglavlju kaže, napiši šta si video i što jest i što će biti potom. A u 4. poglavlju piše, napiši šta će biti potom. Ne piše šta jest. Razumijete? Znači 7 crkava imaju kakvo značenje? Ono što je u njihovo vrijeme, u Ivanovo vrijeme i što će biti u budućnosti. A od 4. poglavlja nadalje samo budućnost. Ne kaže ono što jest, nego samo ono što će biti potom. Tačno ti knjiga otkrivenja.
tačno kaže kada. Kaže, jer meni kažu neki, pa 7 crkava imaju dvostruko značenje, možda cijela knjiga Otkrivenja ima dvostruko značenje. A ne, nego ima dvostruko značenje tamo gdje tekst kaže da ima. A tamo gdje tekst kaže jedno značenje, jedno. Nemoj da dodaješ, jel tako? I da oduzimaš. Amen? Tu su sad 7. I koji su to 7 crkava? Znači, Efez, koja je druga? Smirna, Pergamos, Tijatira, Sardis, Filadelfija, Laodikeja. I tih 7 crkava predstavljaju, kaže Ellen White ovako. Imena tih 7 crkava simboliziraju crkvu u različitim razdobljima kršćanske ere. Znači, ta imena, nije to samo za Ivana. Svako ime ima razdoblje, neko drugo razdoblje. Broj 7 označava celovitost i simbolizira činjenicu da se poruke protežu do kraja vremena. Dok korišteni simboli, korišteni šta? Simboli, znači kao što kaže prvi stih, otkrivaju stanje crkve u različitim razdobljima svjetske povijesti. Ja znam, moj prijatelj jedan otišao na Newbold, adventistički magisterij, vratio se sa magisterija, kaže 7 crkava, to nema nikakvu historijsku vrednost, to nema nikakvo historijsko proročanstvo, to je sve za Ivanovo vreme. Pa ne znam gdje je to naučio. Ali eto, kako kriva nauka. Kaže ono što jest i ono što će biti. Znači, kaže ti Biblija i duh proroštva. Pa onda kaže, pa dobro, ne zna Ellen White sve. Pa da, bitno je da ti znaš sve, a Ellen White ne zna ništa. Ti si veći prorok od nje. Ajde, da. Svi su... Ok, idemo dalje. Da. Tako da, evo sad znamo što znači 7 crkva. Idemo da vidimo Efez. Efeška crkva. Tek je 8 sati. Idemo Efez. Efez, mnogo lepi grad. Bio je jedan veliki grad onoga vremena, Efes. I kaže Isus Efezu, da pročitamo šta Isus kaže svakoj crkvi. Da vidimo. Prethodno poglavlje. Drugo poglavlje. Idemo na Karadžić. Kaže ovako. I anđelu Efeske crkve napiši. Ovako govori onaj što drži 7 zvezda u desnici svojoj i što hodi posred 7 svećnjaka zlatnih. Isus se identificira sa ovom crkvom kao sveštenik, židovski sveštenik. A vidjet ćete poslije druga crkva, Smirna, kako se Isus otkriva. Kaže, anđelu Smiranske crkve napiši, tako govori prvi poštenjik koji bijaše mrtav i evo je živ. Zašto Isus ovdje kaže koji bijaše mrtav i evo je živ, a tamo kao sveštenik? Zašto? Zato što ova crkva Smirna će biti crkva za vrijeme progonstva, rimskog progonstva. I onda Isus kaže, i ja sam isto bio mrtav, ali ja sam došao živ i tebi ću da dam život večni. Znači, Isus se identificira sa okolnostima te crkve. A u prvoj crkvi, židovska je crkva, još uvijek za vrijeme Jovana, većina crkve su bili židovi. I njima je trebalo da znaju gdje je hram, gdje je sad posredništvo, služba. I Isus se njima pokazuje kao posrednik u nebeskom hramu. Nebeski sveštenik, Melhizedek. Po Melhizedeku, a ne po Aronu sveštenici. Više nisu nego po novi sveštenik. On je sveštenik na nebu. I sad, znači, Efez. Vidjet ćete posle u Pergamu kako se on očituje Pergamskoj crkvi. Kaže, ja imam mač, oštar mač, ja sam Biblija. Oštar mač, Pergamsko, zato što oni su otišli od Biblije. A Isus kaže, ja doći ću sa mačem da sudim. Znači, svaka crkvi se otkriva onako kako toj crkvi to treba.
I sad prvoj crkvi kaže, ja sam onaj što hodi posred 7 zlatnih svećnjaka. Kaže, znam tvoja djela i trud, znam i strpljenje tvoje i da ne možeš snositi zlih i iskušao si one koji govore da su apostoli, a nisu, to su bili gnostici, a našao si ih lažne. To su bili lažni apostoli su bili, jer apostoli su umrli i pojavili su se neki hrišćani koji su pisali lažna evanđelja. Čuli ste za gnostike? Falsifikatori, gnostici. Kaže, piše Judino evanđelje, pa Filipovo evanđelje, pa onda čitaš, a ono sve neke hereze. To su radili ti gnostici. Oni su se infiltrirali u crkvu da promene crkvu. To je Sotona tako radio neko lažno hrišćanstvo u ono vreme. A to je apostol Pavao još rekao, evo već vidim tajnu bezakonja kako raste u ono vreme. I onda su se oni borili protiv tih gnostika i kaže, podnio si mnogo i strpljenja imaš i za ime moje trudio si se i nisi sustao. Znači, kaže, iskušao si one koji govore da su apostoli, a nisu i našao si ih lažno. Bravo. Bravo, Efeška crkva. Je li to konzervativna crkva? Jesu se obranili od hereze? Jesu zadržali istinu kakva treba da bude? Jeste. I to je li to dobro ili loše? Kaže Isus, imam nešto dobro, znam tvoja djela, znam tvoj trud i strpljenje tvoje, ali imam na tebe što si ljubav svoju prvo ostavio. Kaže, ti si heretike, toliko si se s njima borio, da zaboravio si da ljubiš braću u crkvi koji nemaju istinu pravu. I onda si kao Mojsije. Znate Mojsije? Jer Mojsije bio krotak? Krotak Mojsije, tako. A šta je bilo ono kad su ga naživcirali? I onda Mojsije uzme onaj štap i šta? Vi grešnici jedni, vi heretici, liberali u crkvi, dosta mi vas je i vaših hereza. I onda nervozno onako lupio u onu stenu, je li tako? I ništa. I onda lupio još jedan put. Izgubio je živce. Izgubio je strpljenje, ljubav. I izgubio ljubav. U tom trenutku nije ih ljubio. Nego ih još ustima prokleo. I tako mi ponekad, mi smo konzervativni, znaš. Mi držimo što treba. A u srcu, onaj gadni tamo, onaj Njubovdan. Ja sam znamo šta uče tamo. A možda nije, nego je negdje drugdje to naučio. Ko zna, ali mi sve znamo. Mi smo, to su sve otpad. A možda čovjek se da obrati. Da se molimo za njega više. Da imamo strpljenja, da pročitamo Bibliju, da ih nađemo, da im šaljemo poruke. Ne, mi pošaljemo poruku na Facebooku, jedanput on odbaci, ma ti si otpad, ti si heretik, ti si demonizovan, dosta mi. Odmah ga režemo. Nema strpljenja kod nas. Ali smo mi konzervativni. Mi se držimo prave doktrine. Ovi gadni liberali, je li tako? Ma sramota. Kaže, ljubav svoju prvo si izgubio. Kaže, drži se ti istine i doktrine. To je jako bitno, jer to će da zavede ljude krive nauke. Ali mora da bude i strpljenje, ljubav do smrti. Kaže, ljubav dugo trpi. Ne hvasta se. Ljubav, kaže, ne gnevi se. Ne gubi strpljenja. Radi Isus. Jer Isus je za tebe izgubio strpljenja. Koliko si ti gluposti napravio u životu. Amen. Šta je Bog mogao? Isus je mogao, on posreduje tamo što ono ulje stavlja, kadi za tebe, ovaj tu dojčin, ovaj po 100 put istu stvar. On je demonizovan, ajde, reži to, beži, pod mačbato. Pod mačbato, kaže. Dosta mi je ovog dojčina da ga zastupam, stalno ga zastupam. I tako Isus kaže. Tako Krist radi. A mi smo kao hrišćani, sledimo Hrista i odmah na prvu loptu backend, rešimo ga odmah. Odmah ga otpišemo, ti si otpo, ti si zao, neću s tim bratom da se družim. Kad nemamo ljubavi, kaže, ljubav si svoju prvu izgubio. Prvo si ljubav ostavio, jer si se borio protiv heretika i izgubio si ljubav, borio si se protiv hereze, a izgubio si ljubav za heretika. Kaže, opomeni se, dakle, otkud si pao.
i pokaj se. Vidi, ima da se pokajaš za to, brate. I mora da se pokajemo. Amen? Hoćemo da se pokajemo. Kaže knjiga Otkrivenja da će, ako budemo usvojili knjigu Otkrivenja i poruku, imat ćemo veliko probuđenje u crkvi. Nećemo imati samo pravu doktrinu, nego i pravi duh. Jer kaže Bog je duh. I oni koji ga štuju u duhu i u istini. Ne samo u istini, ja imam istinu, nego i u duhu. A šta je plod duha? Šta je plod duha? Plodovi duha su ljubav, radost, milost, krotkost, strpljenje. Ljubav. I to je u duhu, znači, otposi, spao. Kaže, ja sam konzervativan. Otposi. Jer si spao, opomeni se, pokaj se. I prva djela čini. Ako ne činiš, doći ću skoro. Kaže, konzervativna crkva. Jeste konzervativna. A kakva im je misija? U 20 godina dva krštenja. Ali bitno da su oni konzervativni. Pa džaba ti konzervativna, nešto fali? To je konzervativno, da se ne propoveda. Ne. Razumiješ, ima tako crkve koje kao mi imamo pravu doktrinu, propovedamo pravu reč, a ne ljube brata svoga. I nema duha tu. I bez duha nema evangelizacije. Nema misionstva. Jer ko radi misionstvo? Duh goni na misionstvo. Jel' tako? Amen. Kaže, opomeni se dakle od kuda si spao. Da ne misliš da si ti, znaš šta, ovi liberali, oni su laodikejci. Ja sam dobar, kao ovi su laodikejci. Kaže, pa ti si spao. Isto si spao kao i oni. Oni su spali u istini i duhu. Ok, ti si spao u duhu. Ok, isto si spao. Možda su, i kaže, opomeni se odakle si spao i pokaj se. A ja ću sad nešto da vam kažem. Ja sam bio kao mlad na raznim adventističkim fakultetima i ja nisam znao svu istinu odmah. Ja sam verovao i u ove, kako se zovu, žene pastore. Ja sam verovao i u muziku, rock and roll, hrišćansku muziku. Ja sam to slušao. Šta biste vi rekli? I ove gad liberalove, bezžudan. Šta sam još verovao? U minđuše, to moja cura imala nakit minđuše. Dobro. Kad mi neko rekao da mora da stavim kravatu kad dođem na katedru, ti si legalista, ja kažem. Odevanje nije bitno, možeš u t-shirt da dođeš u crkvu, bitno je srce, znaš. Nema svetost. Vi da ste mene znali prije, vi biste rekli, ne bi ja nikada propovedao u Skoplje crkvu. Ali, znate vi šta ću da vam kažem? Ja sam bio iskren. Ja sam iskreno živio u neznanju. Ja sam stavio hrišćanski rep, muziku i ovako slavio Boga u mojoj sobi. I molio se, Bože, daj da crkva se probudi, da pustim hrišćanski rock and roll u crkvi i da se probudi. Ja sam mislio da to će da probudi crkvu. Neće propovedanje Božje reči, neće pokajanje, nego muzika će da probudi, znaš. Pa da, mlad sam bio, nisam znao. Šta sam još sve verovao? Verovao sam, George Knight mi je bio papa. To mi je bilo papa, ja to čitam, njegove knjige sam čitao. Sve nema, greh je stanje, znaš, sve. Savršenstvo još kao nema, to ne... Ali ja sam imao iskustvo, a verujte vi meni, ja sam imao iskustvo s Bogom. Ja sam imao pokajanje jednog dana i pokajanje svih greha i svim srcem sam tražio Isusa i ja sam pao na patos i kukao 3 sata i molio se i kajao se, mene Isus promenio. Ja sam Isusa vidio u viziji kako me grli i kako ja s njim pričam. I ja sam bio kao na 7. nebu i on mi je okrenuo mi je želje, neke grehe mi je uzeo. Zauvek, potpuno promenio moje želje. I onda posle toga ja idem, ali ne znam svu istinu. I sad ja verujem neke krive stvari. I za mene se molio moj prijatelj da ne slušam više hrišćanski tehno sam slušao. Naš Bog je večni Bog. To sam slušao u kolima. Pa vi biste mene otpisali davno da ste vi mene tad znali. Ali moj brat nije, on se molio za mene. Da odbacim te gluposti. I ja sam bio, ali bio sam
U duhu sam slavio, ali nisam u istini. A ovi konzervativni u istini, ali nema duha. Nema ljubavi. Kaže, i spao. Ali Bog mi je pokazao pravu istinu da mogu da budem propovednik i da idem po crkvama. I sad propovedam, neće više liberali da me vide, ali hoće konzervativni. Ali i konzervativna treba propoved, jel tako? Zato što nemam više tehno, da. Znate kako su me prije volili? Ja. Ok. A kaže, opomeni se, dakle, od kuda si spao. I ako si konzervativan, ti si možda budeš u Laodikeji. Da si spao od duha Božjeg, od ljubavi. Da imaš samo istinu, a nemaš duh. I pokaj se za to. Priznaj, odbaci, kaže Isuse, uzmi od mene, ja ne mogu ni da se pokajem, daj mi Svetog Duha, da mrzim kakav sam, da ljubim brata, da imam strpljenja, pokaj se. I prva djela čini, ako ne, doći ću ti skoro i dignut ću svječnjak tvoj sa mjesta njegova, uzet ću ti crkvu, ako se ne pokaješ. Neće biti misija, neće biti više ljudi u crkvi, nego manje. Uzet ću ti službu, ako se ne pokaješ. Ovo je jako bitna poruka. Ali dobro, mrziš na djela Nikolinaca, na koje to su bili liberali u ono vreme, ali oni teški. Oni su vjerovali da je i preljub, to je ok. A ima i danas oni koji preljub u crkvi, nije problem, poslije dođe pa propoveda, a i preljub, ima i takvih i danas i u crkvi. Nikolinci, ko su bili ti Nikolinci? Imamo ovdje ovako, imamo par iz citata iz ranog hršćanske crkve. U ranoj hršćanskoj crkvi imamo nekoliko komentara. Ovo je jedan Viktorin iz Ptuja, to je danas u Sloveniji, to je jedan od hrišćanskih ranih pisaca. Viktorinus piše komentar Apokalipse oko 270. godine poslije Krista. Kaže, jer prije ovog vremena pojavili su se lažni, problematični ljudi, propovjednici u Nikolino ime, koji su za sebe stvorili herezu, govoreći da se meso posvećeno idolu može egzorcirati i jesti i da onaj koji je počinio blud može primiti mir 8. dana u nedjelju. Nikolitanci su mislili, nema veze da se greši, samo dođeš u crkvu u nedjelju i sve je ok. Sve je ok. I onda su, ali kojeg dana? 8. 8. dana u nedjelju. Tako su zvali nedjelju u početku, 8. dan. Znači, uvođenje nedjelje, ali vidiš, to Efeška crkva je to odbacila. Ona rana crkva u vrijeme i Jovana apostola. Ali Nikolitanci, pazite, posle, Smirna neće da prime Nikolitance, ali Pergam hoće. Pergam će primiti Nikolitance. Vidite, Pergam kaže, jer tako imaš i ti one koji drže nauk Nikolajta, što ja mrzim. Drugo poglavlje, 15. stih. U Pergamu. To će biti crkva za vrijeme Konstantina. Znači, u Jovanovo vrijeme, 100. godina nakon Hrista, nema još nedelje. Smirna ne spominje. Smirna, to su progonstvo. Od 100. godine do 312. godine. Koje godine? 312. godine Konstantin radi legalizaciju hrišćanstva. 312. Koje godine? 312. godine Konstantin legalizuje hrišćanstvo i hrišćanstvo postaje popularno. I onda se uvlači nedjelja. I Konstantin 321. godine radi nedjeljni zakon, gdje svi moraju da se odmaraju nedjeljom. I sad i sad to je Pergam, crkva Pergam. Korupcija crkvi. I u toj crkvi imaš one koji drže nauk Nikolajta, nedjelja. I opravdanje i duhovni blud. Ok. Znači, to je u trećoj crkvi. A u prvoj crkvi još nije bilo. Idemo sada, druga crkva Smirna. Znači, Efeška crkva, to smo vidjeli. Samo sekundu. Da vam pokažem možda ovako kako. Efez, znači oko apostolska crkva od 33. do 100. godine, znači crkva oko vreme Jovana, 100. godina. Tu su već izgubili tu ljubav. Onda ide Smirna. Smirna će biti progonjena crkva od 100. do 313. kada počinje tolerancija hrišćanstva. Pergam je kompromis crkve 313. godine kada crkva je tolerisana,
do 538. kada papska crkva postaje država. Papstvo, hrišćanska crkva i država se spavaju u potpunosti i počinje progonstvo papske crkve. I to je Tijatira, 4. crkva, znači u srednjem veku. I onda dolazi reformacija koja je isto ohladnila reformacija, to ćemo čitati. Reformacija od Lutera do Wesleya, od Martina Lutera do Johna Wesleya. Reformacija i onda ide Filadelfija, posvećenje, ljubav od Johna Wesleya do Williama Millera i onda ide Laodikeja od Millera do danas. Znači to je ovako, okvirno da pokažem. Idemo sad na drugu crkvu Smirna. Kako sad ta crkva funkcioniše? Da vidimo. Kaže ovako, Smirna. Smirna, jako zanimljiva. Kaže, Smirna na grčkom jeziku znači miris. Miris, to je jedan slatki miris koji se koristio zajedno prinosio sa životinjskim žrtvama, što aludira na žrtvenu prirodu ove crkve. Znači, kad su oni žrtvovali ili kad se išlo na pogreb pa se pomazalo mrtve, Smirna se koristila. Taj miris, što aludira da ova crkva će da bude proganjana kao žrtva, kao pogreb, proganjana crkva. A znate, interesantno, Efez je bio grad ljubavi. Kaže, izgubio si prvu ljubav. A u Efezu je bila veliki hram Artemide. To je ona bila božica ljubavi, ovako 100 sisa ovako ima. Kao ona božica plodnosti, ljubav, kao ljubav, bla, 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 kao neka liberala, znaš. A ovi su bili kao, falila im je božica bluda više nego ljubave, da. A ova Smirna je imala ovu jednu, vidite ove tu lukove, to smo sad bili, možete dodati u Tursku da vidite, danas i dan danas može se vidjeti Smirna, to je bio Smirna je bila jedan trgovinski grad, gdje su oni imali ovako trgovinu i prodavali su taj miris, jako važan, po celom Bliskom istoku su oni tu prodavali taj miris i druge stvari su prodavali i imali su taj market. A imali su prvi market, imalo ovako, gore je bila, iznad je bila kao trg, a oni su se skupljali od ispod, to je bio jedini pokriveni market. I kad je kiša i kad je sunce, oni uvijek mogu da trguju. Smirna. I kad dođeš od ispod, kao da si u nekom, kao da si ovako ispod, kao da si u katakombama, jer je od ispod zemlje. Ovdje gore je ovako, tu gore, možda tu je bio ovako, gore je bio trg ovako sa hramovima tih idola i tu su se ljudi okupljali, a dole je bio market. A uvijek svugdje je trg, svugdje je ta pijaca je uvijek gore. A dole bude grobovi, znači, podrumi. A ovdje su oni imali, taj Smirna je posebna bila, što je imala tako jako puno tih podzemnih. Kao da su u grobu nekom, podzemnom, progonstvo, katakombe. I kaže Isus, znam vašu nevolju. Kaže Smirne crkvi, ne bojte se ničega što ćete pretrpjeti. Doista, đavo će neke od vas baciti u tamnicu da budete iskušani. Rimljani će u tom razdoblju žestoko progoniti crkvu, počevši od cara Trajana 115. godine, sistematski do Dioklecijana 312. godine hrišćanstvo postaje ilegalna religija. Prije 115. godine hrišćanstvo je bio dio židovske crkve. Jer su Efez, kaže, svi židovi. Zato se Isus njima pokazuje kao sveštenik židovski. Ali židovska crkva je imala toleranciju od strane Rimljana, jer su židovi pomogli Juliju Cezaru u bitci protiv Pompeja. I onda je Cezar Pompeje njega bio osvojio, a onda su židovi koji su bili u vojsci Pompeja prešli na Cezarovu stranu i sabotirali Pompeja i Julije Cezar pobedio Pompeja. I Julije Cezar je židovima dao da ne moraju da plaćaju porez i da ne moraju da se klanjaju caru. Da se klanjaju rimskim bogovima. Jedina religija koja nije morala da spali tamjan rimskim senatorima i rimskim carevima. I onda hrišćani nisu imali problema jer su oni bili kao neka vrsta židova koji veruju da je Mesija već došao. I slobodno su imali subotu. Židovi su imali takve povlastice. Ali šta se počelo dešavati?
mnogo hrišćana su sada dolazili iz neznaboštva. Znači nisu više bili Židovi koji su počeli da budu hrišćani, nego su hrišćani dolazili iz grčkih zemalja i nisu bili obrezani. I onda nisu više mogli da kažu, ja sam Židov. I oni kao, mi smo hrišćani, to je kao židovska sekta, ali Židovi su rekli, nisi ti naš. I nakon nekog vremena bilo je toliko tih hrišćana koji više nisu bili Židovi, da izgubili su pokriće od da su Židovi. I onda počelo je progonstvo. Oni morali su da se poklone caru i da pale tamjan, kad, caru i bogovima rimskim. A hrišćani to naravno nisu mogli da rade i onda su bili progonjeni. I sad počinje to vreme progonstva, 115. do 312. godine, gdje je hrišćanstvo ilegalna religija. Sad, to je 200 godina progonstva, nije bilo progonstvo svake minute, ali svakih 20 godina neki car se naljuti pa ih progoni, ali na papiru su ilegalni da budu hrišćani. I oni moraju da budu underground, da se imaju baš kao Smirna, baš kao ovo underground, baš da budu underground crkva i crkva se širila. Ali Isus kaže ovdje, imat ćeš nevolju 10 dana. Budi vjeran do smrti i daću ti vijenac života. Budi vjeran do smrti. Znate kako je bilo teško biti hrišćanin u ono vreme. Lako danas, ja propovedam, ti pozoveš prijatelja, majku, sedne u crkvu i okej. Nekad je bilo, ako dođeš u crkvu, ako te vidi, ako te vidi komšija, pa te prijavi, pa ti uzmu kuću, pa te bace u zatvor. I oni koji su dolazili u crkvu, to su dolazili, znate koje su to žrtve bile da budeš hrišćanin u ono vreme. A crkva je šta? Rasla, samo rasla. A danas niko nas ne progoni i sve manje. Kako to? A ovi su rasli. Jer su bili vjerni. Do smrti su bili vjerni. I daću ti vijenac života. A imat ćeš nevolju 10 dana. Sad, jedan dan u proročanstvima, jedan dan često je 1 godina u proročanstvima. Znači, najžešći progon hrišćana dogodio se tačno 10 godina od 302. do 312. godine Dioklecijan, car Dioklecijan, kad je proganjao hrišćansku crkvu. 10 godina tačno je trajalo Dioklecijan. To je bilo zadnje progonstvo, najžešće. Kada su 100.000 hrišćana ubijeno i spaljene sve crkve i spaljeni su 90% Biblija je bilo uništeno. To je bilo veliko progonstvo. Najveće. Zato Isus kaže tih 10 dana, 10 godina. Tačno proročanstvo govori koliko će dugo da bude to zadnje progonstvo. I onda je došao Konstantin car i car Konstantin napravio Milanski edikt Milanu, gdje kaže hrišćanstvo je sada tolerantna ili dozvoljena religija. 312. godine. Ok, još ćemo Pergam večeras i onda sutra može Tiatira, Sard. Da. Da li spavate ili ste budni? Ok. Idemo Pergam. Kaže, anđelu crkve u Pergamu. Znači, drugi period bili su verni i uspjeli su da se održe, pa makar progonstvo. I tačno se tako desilo u historiji hrišćanstva. I sad kaže treća crkva. Anđelu crkve u Pergamu napiši. Ovo govori onaj koji ima oštri dvosekli mač. Šta to znači oštri dvosekli mač u Bibliji? Hebrejima 4.12. Hebrejima 4.12 kaže Božja reč je kao dvosekli mač. Isus se identificira kao Božja reč. Zašto? Zašto baš njima? Zašto nije Smirni kao dvosekli mač? Zašto? Zato što u ovo vreme počele su da se počinje odmetanje od Biblije. Počeli su da se razdvaja hrišćanska crkva od biblijske istine. Isus kaže, ja sam dvosekli mač. A šta znači Pergam? Kaže, znam tvoja djela i gdje prebivaš, gdje je prijestolje Sotonino. To je jako interesantan citat.
Pergam dolazi od riječi Bergama, što znači Berga, znači brdo. Pergam je bio jedini grad koji je bio, vidite, svih 7 crkava su ovako u dolini. A Pergam je bio ovako, baš ovako na jednoj uzviši, na jednom platovu, ovako. Ovako ide plato, diže se plato, cap i grad. Baš na plato. I dan danas možeš da ideš i možete da vidite ostatke Pergama. Mora da se uzme žičara i onda teleferik žičare. Visoko ide ovako, dva i onda drugi, onda druga i onda se dođe na vrh. I dođeš na vrh Pergama. I Pergam je bio glavni grad pokrajine Azije u rimsko doba. Efez je bio najveći grad, ali Pergam je bio najglavniji grad. U Pergamu je bila administracija. Tamo je bila knjižnica velika. Druga najveća knjižnica nakon Aleksandrije je bio Pergam. Treća knjižnica je bio Efez. Pergam. Odutle dolazi reč pergament. Znači pergament, ono što se piše na papirusi oni, jer je iz Pergama. Je toliko bilo poznato. To je bio najbogatiji i glavni grad i administracijski grad. I sad kaže Isus, znam gdje prebivaš. Prebivaš u Pergamu. Zašto? Zato što je hrišćanstvo sada postalo gdje? Hrišćanstvo je bilo progonjeno, bilo je prvo je bilo dole Smirna u grobu, a sada je gdje? Uzdignuto na vrh da bude, sad je Konstantin postao car, sad je Konstantin hrišćanin, sada Konstantin kaže, ko hoće da radi za cara mora da bude hrišćanin. Onda su svi rekli, ja sam hrišćanin. Onda kaže, ko hoće moramo da obnovimo sve crkve što smo uništili, kaže Konstantin. A kako ćemo da obnovimo? Podići ćemo porez samo nehrišćanima. I šta je to bilo? Ja sam isto hrišćanin, hello, samo da ne plate porez. I tako mnoge političke ustupke je radio hrišćanima, da su mnogi lažno se preobraćivali u hrišćanstvo i hrišćanstvo je počelo da bude dominantna i favorizirana religija u Rimskom carstvu. Dok 70 godina kasnije, nakon Konstantina 395. godine, car Teodozije je napravio rimski zakon gdje svi moraju da budu hrišćani. Znači, sada, prije su svi morali da budu pagani, a sad svi moraju da budu hrišćani. Taj Rim je uvijek bio diktatorski, namešten. I sad kaže, znam gdje prebivaš, gdje je predstavljao Soton. Ono što je interesantno, Pergam je imao najveći hram Zeusov. I danas možete, oltar, najveći Zeusov oltar. To je ogroman oltar, veliko 2 ove crkve. Ovako veliki oltar. Može se danas da se vidi samo ovako 2-3 stepenice i neki hrast je izbio iz njega, iz tog oltara. I sad nema više Zeusovog oltara, je sada prebačen u Berlin. U Berlinu imaju originalni oltar. Zato se zove Pergamon muzej u Berlinu. I tamo je bio glavni oltar Zeusa, glavnog boga grčkog. A šta je Zeus? Sotona, naravno. On je Lucifer. Znači, gdje prebivaš gdje je? Prijestolje Sotonino. A kaže, a Sotona je zmaj, jel tako? A zmaj predade svoju vlast zveri. Znači, Rimsko carstvo je bilo ono zmaj koji je proganjao hrišćanstvo, a sada hrišćanstvo sedi na prestolju zmajevom. Takvo veliki obrat iz Smirne u Pergam, na sam vrh je došlo hrišćanstvo. I sad Isus kaže, znam ja tvoje okolnosti. Nije ni tebi lako. Mislim, previše ti je lako u stvari i zbog toga ti nije lako. I sad kaže, znam tvoja djela i gdje prebivaš. Kaže, đavo će neke od vas baciti u tamnicu, to je Otkrivenje 2.1. A sad kaže, znam gdje sad sediš na prestolju đavolovom. Kaže, đavo će te bacati u tamnicu u Smirni, a sada sediš na prestolju od đavola, od Rimskog carstva. I crkva je došla do te točke. Ali, naravno, došlo je zbog toga do korupcije. Kaže, imam nekoliko stvari protiv tebe.
među tobom ima onih koji drže nauk Balama, koji je naučio Balaka da postavi kamen spoticanja pred decu Izraelovu, da jedu hranu žrtvenu idolima, da se Da li je to bukvalno Balam? To nije bukvalno, razumijete? To je simbol. Tako je, bit će nakonac. Kaže, nauk Balama. Šta je to bio nauk Balama? Sjećate se prorok Balam? Šta je Balam voleo najviše? Šta? Pare voli. A u isto vrijeme htio je da služi Bogu. Imamo. To je bilo obilježje te crkve. Oni hoće da budu hrišćani, ali zašto? Zbog poreza, zbog financijskih, zato što je to popularno, zbog dobiti. Oni hoće i dobit i Boga. To je baš karakteristika te crkve, nažalost, bila. I kaže, i da jedu hranu žrtvovanu idolima, znači, i da se razvrate. A to je bilo u ono vrijeme, počeli su, šta se dešavalo? Pa došli su Nikolajtjani, kaže, jesti hranu žrtvovanu idolima i činiti blud. Šta znači idoli? Duhovno govoreći, idoli su stvari i predmeti za koje se veruje da pružaju zaštitu i spasenje umjesto povjerenja u Boga. 4. i 5. stoljeće obilježili su porast štovanja mučenika, svetaca, relikvija, slika, križeva, svete vode, mise i tako dalje. Kako se to desilo? Car Konstantin dobio je viziju. On je bio paganin. I on je išao u borbu protiv svog rivala Maksentiusa Gaje. I noć prije velike bitke on ima san. I u snu vidi krst. Ovako piše H i slovo R, što je bio kraćenica hrišćanska za Hristos. I on kaže, u tom znaku, nije bio ovakav križ, nego ovakav. U tom znaku, i on je taj znak HP, kaže, i čuo je glas, u tom znaku pobedit ćeš. I probudi se i kaže svim svojim generalima, brzo uzmite kredu, farbu i crtajte na štitove znak HP, HR, Hristos. I svi to nacrtali na križeve, išli u bitku i pobedili, rasturili u bitki. I car Konstantin kaže, šta smo mi proganjali do sada? Mi smo u biti proganjali hrišćane, a oni, to je njihov Bog mi se objavio. Ja vjerujem da je to bio Soton. I on došao u Rim i kaže, moramo sada da promovišemo hrišćanstvo. I sad on otišao kod rimskog biskupa, koji je već bio malo korumpiran, i njega pitao kako da sad promoviramo hrišćanstvo. I on je počeo da gura nedjelju i još nešto. A majka od Konstantina je mislila da je on poludeo. I on je rekao, sine moj, pa ti si poludeo? Ja kaže, nisam, majko, vidio sam u viziji taj znak krsta kao. A ona kaže, pa kakva je to, odakle dolazi ta religija? On kaže, iz Jeruzalema. Pa Jeruzalem je uništen. I onda šta je rekla Helena, njegova majka? Kaže Helena, idemo mi da nađemo u Jeruzalemu neke relikvije. I Helena otišla i poslala u Jeruzalem da kopaju i kao fol našli su čavo koje je probao Krista, pa su ga donijeli u Rim da se mole tom čavlu. Pa znaš kako pagani razmišljaju? Sveti predmeti, znaš, imaju magiju, imaju silu. I sad je to hrišćanski sveti predmeti, kosti mučenika. Gde su kosti Petrove, gde su kosti Pavlove, gde su kosti Jako? Ajde vamo kosti. Samo i počeli su da svetkuju relikvije. Toliko su bili u tome da je ova Helena, ona ti je katolički svetac danas, Sveta Helena. Sveta Helena. Helena je čak uzela, našla je u Jeruzalemu, tamo gdje je Pilat osudio Isusa, Palatu od Pilata. Znate ko je bio Pilat? Rimski guverner koji Isusa optužio, je li tako? Sećate se? Pilat. I sad Pilat kaže ovako, i ona je uzela i iščupala
te stepenice stavila na slonove i na barku posle i do Rima. I donijela ih je u Rim. I evo ih dan danas u Rimu. I Luter se penja. I sad kaže, i sad tu na tim stepenicama možete da primite spasenje. Sad moraš da ideš po tim stepenicama. Prije je bilo spasenje besplatno, jedna molitva do Isusa, a sad moraš sve te stepenice sad da ideš. I na koljenima. I to se zove Santa Scala. Sve te stepenice. Dan danas te stepenice su pored Lateranske palače u Rimu. Mi idemo sljedeće godine ćemo da idemo u Rim i sa grupom. I mi uvijek idemo, i tu moraš da platiš 2 euro, platiš za spasenje. 2 euri i platiš i onda na kolena moraš da ideš i da se Oče naš, na svakoj stepenici moraš da kažeš Oče naš ili Ave Marija. I kad se popneš do gore, dobit će oprost ili možeš da prebaciš za svoje pretke koji su u čistilištu, možeš da im skratiš muke u čistilištu. Ili za sebe ili za druge. Tako je. Spasenje delima, čak niti tvojim delima, nego za druge. Spasenje iluje. I tako je ušao paganizam u crkvu, zar nije? I tako, zato kaže idoli. I kaže i čine blud. Kaže, i čine blud Balam, štovanje ikona, relikvija, kipova, slika, svetih predmeta, oblike idolopoklonstva i da ljudi implicitno i eksplicitno vjeruju i utjehu polažu u predmete koji ne pružaju zasluge ili spasenje Isusa su zamijenili idolima. U Bibliji se idolopoklonstvo i štovanje drugih bogova često nazivalo blud ili duhovni preljub. Vidi Hošea 1.2, Jeremija 3.1. Zaključak, Biblija kaže, jedan je Bog, i jedan je posrednik između Boga i ljudi, Isus Krist pravednik. Štovanjem svetaca, relikvija, kipova i slika, mnogi u ovom crkvenom razdoblju izgubili su vezu s Isusom i počeli su se oslanjati na lažne posrednike. I još kaže nešto. I imaš i one koji drže nauku Nikolajita. Eto, to je nedelja. Znači, ne samo idolopoklonstvo, druga zapovijest, nego i 4. zapovijest. Znači, to je bilo razdoblje crkvene korupcije od 313. do 338. Božji pravi narod i dalje je postojao u otporu prema prevladajućoj korupciji. Bilo je i dalje vernih ljudi. Mi znamo Vigilantius, o njemu piše Jeronim piše o Vigilantiusu i neki kršćani u italijanskim Alpama se protive štovanju svetaca. To su poslije Valdenžani, iz toga je zašto. Nestorije, istočna crkva, keltski hrišćani i semi-arijevski hrišćani su bili protiv tog otpada. Ali to je crkva počela da ide u korupciju. I sad dolazimo na 4. crkvu Tijatira. A šta znači Tijatira? Grimiz. Crveni, ona boja koja se koristi za careve. Grimiz. A šta je ona bludnica u Otkrivenju 17? Šta ona nosi na sebi? Grimiz. Evo, tu smo, papska crkva. Tijatira. Tu ćemo sad doći u Tijatiru. Srednjovjekovni otpad u Tijatiri. Hoćemo Tijatiru da rešimo ili ćemo sutra? Ćemo stati malo. Sutra će biti puno. Tijatira, Sard, Filadelfija, Laodicea. Ajmo mi još Tijatiru. Još 10 minuta Tijatiru. Sutra će mi biti mnogo, jer imam Sardis je jak. I onda Laodikeja je poruka. Ok, ajmo Tijatiru. I sad 4. crkva kaže, imam nekoliko stvari protiv tebe, jer dopuštaš to ženi kome? Jezabeli, koja sebe naziva proročicom da uči i zavadi moje sluge. Znači, crkva ta ima Jezabelu. A Jezabela, sećate se u Starom Zavjetu, koga je proganjala Jezabela? Iliju. A koga srednjovjekovna papska crkva proganja? Valdenžane i tako, hrišćane, prave hrišćane. A koliko dugo je Jezabela proganjala Iliju? 3,5 godine. Koliko to dana? Koliko su 3,5 godine dana? 1260 dana. A šta je sad ovdje? 1260 godina. Vidite, Jezabela. Kako Biblija pokazuje u kojem periodu se sad nalazimo. I kaže, i ova Jezabela isto radi kao i Balam, zavodi moje sluge da čine spolni nemoral ili blud
i jedu hranu žrtvovanoj idolima. Znači, nastavlja se korupcija iz treće crkve. Ja sam joj dao vreme da se pokaje za svoj greh, ali se nije pokajala. Vidite, ova riječ vreme se koristi u Danilu i u otkrivenju za to je riječ kronos. Je kaže kronos, 2 kronos i pola kronos. Vreme, 2 vremena, pola vremena. I ta riječ vreme se često govori za proročanstvo. Dao sam joj proročanstvo, vreme da se pokaje. Ali mnogi su pokušali reformirati otpalu rimsku crkvu, ali svi su bili ugušeni. Wycliffe, Hus, Valdenžani i tako dalje. Kaže, ali doista bacit ću je u bolesničku postelju, a one koji s njom čine preljub u veliku nevolju, ako se ne pokaju za svoja djela. I njezinu ću djecu pobiti smrću i sve će crkve znati da sam ja onaj koji ispituje duše i srca. I daću svakome od vas prema njegovim djelima. To se već ispunilo u užasima Francuske revolucije i u mnogim vjerskim ratovima koje je Papinska crkva vodila protiv reformacije. A kaže, a vama velim i ostalima u Tijatiri, svima onima koji nemaju ovu nauku i koji nisu upoznali dubine Sotone, to su 2 različite grupe po meni, kaže, koji nemaju ovu nauku, to su oni kao Ilija. A ima drugi koji znaju, imaju lažnu nauku, ali nisu upoznali dubine sotonske. To je bio Obadija. Da li se sjećate u vrijeme Jezabele i Ahaba? Šta je u biti Jezabela? Jezabela je bila, kontrolirala Ahaba. Znači crkva kontrolira državu. Jezabela kontrolira Ahaba. I sad kaže ovdje opet imamo Jezabelu. Znači, a šta je bilo za vrijeme srednjeg veka? Crkva je kontrolirala šta? Državu isto. A ko je bio veran u vrijeme Starog zavjeta Jezabele? Ko je bio veran? Ilija. Ok, kako se zvao onaj drugi? Avdija. A za koga je radio Avdija? Za Ahaba, za državu. Za Ahaba radio. Za katoličku crkvu. A bio veran. I proroke je sakrivao u špilju. I hranio. I tako je bilo i u srednjem veku. Bilo je Valdenžana, bilo je Husita koji su kao Ilija bežali u pustinju, a bilo je vernih katolika koji nisu znali da je sve. Znali su da crkva nešto ne valja, nije baš najbolje u crkvi. Čak su pomagali nekim ljudima, ali su i dalje bili katolici. Erasmus, Joachimo Fiore, možda i Francis, evo, kao, možda. Ne znamo, to je, on je malo, da, on je malo neke moći čudne. Uglavnom, bilo je jako puno ljudi, možda Clairvaux, Bernard de Clairvaux, imamo njegovu pesmu u pesmerici. Na, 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 puna, na, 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 na. To je pesma iz naše pesmerici, od Bernard Clairvaux. Jako dobar propovednik, dobar čovjek, ali katolik. Hteo je da reformiše crkvu, ali nije znao sve. Kaže, vama velim i ostalima u Tijatiri, svima onima koji nemaju ovu nauku i koji nisu upoznali dubine Sotone. Aha, imate neke dubine u katoličkoj crkvi, znate, oni koji su na vrhu, oni kardinali koji su na vrhu, ja verujem da oni znaju neke dubine spiritizma. Jer ja sam čuo, kaže, oni govore da oni komuniciraju sa mrtvim svecima. A to nisu sveci, mi znamo. Tako da ima oni koji imaju dubine sotonske u toj katoličkoj crkvi, a ima oni koji površno. I sad kaže, vama velim i ostalima u Tijatiri, koji nemaju ovu nauku, koji nisu upoznali dubine Sotone, kako govore, neću vam staviti nikakvo drugo breme, nego čvrsto držite što imate dok ne dođem. U ono srednje vrijeme, u ono vrijeme tame, kaže, ovi koji nisu totalno ogrezli, kaže, Bog će da im pokrije greh. Jer ne znaju, nisu mogli da znaju, dok ne dođe reformacija. Mnogi katolici ne poznaju u potpunosti otpadničku prirodu Rimokatoličke crkve. Isus kaže da ih neće osuditi u to vrijeme. Danas ne, danas kaže izađite iz Babilona, narode moji. Ali u ono vrijeme ne osuđujem ih, ali im neće staviti nikako drugo breme, jer nisu sposobni. A šta je Isus rekao apostolima? Ima mnogo toga još da vam kažem, ali niste sposobni, ne možete još da nosite. Tako ni ovi nisu mogli u svom skučenom razumevanju da prihvataju neke istine, mnogi od njih, jer bi to bilo totalno, ne bi mogli da prime. Zna Isus.
I kaže, ovi srednjovjekovni katolici trebali su živjeti prema svom svjetlu koji su imali čvrsto držeći ono što imaju. Danas Bog kaže u Otkrivenju, izađite iz Babilona, narodi moji. Vidite, ali puno toga kaže Bog, evo 4. crkva, Tijatira, i tu ćemo da završimo. Kaže ovako, Tijatira, kaže, anđelu crkve u Tijatiri napiše, ovako govori Sin Božji čiji su oči kao ognjeni plamen, zato što je ova crkva proganjala hrišćane kroz ognjeni plamen i uzimala na sebe kao da je ona Isusov dolazak. Ja poznajem tvoja šta? Dijela, opravdanje dijelima. Oni su mnogo kao dobra dijela, moramo da dajemo siromasima, da radimo dobra dijela, da se spasimo. Kaže, ja poznajem tvoja dijela, tvoju ljubav, tvoju vjeru. A vidiš, ova bar imaju ljubav. Nemaju istinu, ali barem, znaš, ja poznajem mnogo katolika. Nemaju istinu. A dobri ljudi na selu, dajući ti vode, daće ti sira, daće ti da milostivi, ljubazni, jednostavni ljudi. Služimo Bogu. Ne znaju istinu. Ali kaže, znam tvoja djela, ljubav, vjeru, službu, tvoju ustrajnost. Tvoja posljednja djela nadilaze u broju, ona kaže, opet šta, djela, vidite, posljednja djela, ustrajnost, služba, ustrajnost, djela, šta? Zato što su mnogo mislili da djelima trebaju da se spase, a nisu znali da je to loše. A sad ćete vidjeti sljedeća crkva koja se zove Sardis. Kaže, ti nemaš nikakva djela. Samo vera, a šta? A vera bez djela je mrtva. Protestantska crkva će samo da krene na drugi ekstrem. To ćemo da vidimo sutra, kaže ova sljedeća crkva. Kaže, imaš dobra djela, ali imaš Jezabelu. Znači, svaka crkva ima neki problem. Ova Efeška ima svoju istinu, sve istinu, a nema ljubav. Džabati. Jeste. A vidite, ova sljedeća crkva, Pergam će biti potpuna suprotnost. Sard, ne Pergam. Sard, gledajte, kaže, znam tvoja djela, imaš ime da si živ, ali si mrtav. Kaže, nisam našao tvoja djela, šta? Zato što oni ne vole savršenstvo. Kod njih savršena djela, odmah počnu da se tresu. Nisam našao tvoja djela dobra. Znači, ovaj nema nikakva djela. Nisam našao tvoja djela savršena. Kaže, ti kažeš da si živ. Imaš ime da si živ. Da si reformator, ali si mrtav. To ćemo sutra da proučavamo. I kaže da. Znači, ova ima mnogo djela, to je katolička crkva, a ova nema nikakva djela, samo veruje da je živ. To je iz jednog ekstrema u drugi. To ćemo da vidimo. Ali kaže, starska crkva, kaže, spomeni se dakle kako si primio i čuo i čvrsto drži i pokaj se. Znači, spomeni se kako si primio. Nije Martin Luther propovedao jeftinu veru. Kaže, spomeni se kako si primio i čuo. Gledajte što je Luther propovedao. Evo ga Luther. Hoćete da pročitate Martin Luther. Ovi što govore, samo veruj. Gledajte šta kaže Luther. Kaže, vera je božansko delo u nama koje nas šta? Mijenja i čini da se nanovo rodimo od Boga. Zbog nje, bez prisile, osoba je spremna i radosna činiti dobro svima. Služiti svima. Trpjeti sve. Iz ljubavi i hvale Bogu koji joj je pokazao ovu milost. To je živa, zauzeta, aktivna, moćna ova vjera. Nemoguće je da ona ne čini dobra djela. Neprestano. Ne pita treba li činiti dobra djela, nego prije nego što se pitanje postavi, već ih je učinila. I neprestano ih čini. Stoga je nemoguće odvojiti djela od vjere, jednako nemoguće kao što je nemoguće odvojiti toplinu i svjetlost od vatre. Koja rečenica!
Kaže, kaže, joj, neću da budemo legalisti, neću da budem legalista. Nisi ti legalista ako je Isus ušao u tvoje srce. Ako si ti pokajao za sve grehe i Isus ti uzeo grehe besplatno. Onda Isus ulazi u srce i on čini dobra dela u tebi odmah. To nije legalizam. Kaže Isus, ako me ljubite, vršit ćete moje zapovesti. Ja kažem mom prijatelju, nemoj da pošalješ tvoje dete subotom na fudbal. Joj, ti si legalista. Nisam ja legalista, nego ja volim da moje dete bude s Isusom, da ga ljubi. To nije legalista, to je ljubav. Kaže, a ja mu kažem, pa brate, a da li ti učiš svoje dete da laže, da krade? Ne. Znači, kažeš mu da ne sme da laže, ne sme da krade. Tako. Pa ti si legalista isto. Ti si samo 9 zapovesti legalista, a ja sam kao 10. Nemojte da vas varaju, kaže, zapovesti, kad kaže, ovaj drži zapovesti, to je legalizam. Nije. Jeste legalizam ako nemaš Hrista u srcu i ljubav prema Hristu, nego moraš da radiš, pa misliš da ćeš da zavrediš spasenje ako budeš dobar. To je legalizam. Ali mi prvo moramo da se pokajemo za grehe, što nismo bili dobri. I da ih odbacimo iz srca, svaki greh koji znamo. I onda dolazi Duh Sveti. A Duh Sveti kad dođe, on radi plodove duha odmah. Ljubav, milost, strpljenje i zapovesti Božje čuva u nama. I onda to nije legalizam, nego je to, kako bi rekao, pravizam. Prosvetljenje, posvećenje. Amen.